daoibh a chairde agus bhur gcéad fáilte go clár eile de Fad is Fairsing. Is mise Lisa Nic an Bhreithimh agus mar is gnáth beidh mé libh ar feadh na leathuaire agus muid ag plé scéalta na nGael ar fud fad na cruinne, mar is gnáth dúinn anseo ar Fad is Fairsing agus ar ndóigh tá breis is 300 podchraoladh de Fad is Fairsing le fáil ar raidionalife.ie agus ar Soundcloud Raidió na Life má tá sibh ag iarraidh éisteacht siar leis na blianta éagsúla a bhí againn d'aíonna difriúla ar fud fad na cruinne de Fad is Fairsing. Agus tá súil agam go bhfuil sibh ar fad go maith anocht agus ag coinneáil slán. Má tá sibh ag iarraidh teagmháil a dhéanamh linn anocht, is féidir libh bheith i dteagmháil linn trí ríomhphost a chur chugainn ag beo@raidionalife.ie, trí théacs a chur isteach chugainn ar 0 8 6 6 0 0 1 0 6 4, nó tríd muid a tweetáil ag haischlib fad is fairsing, ag Lisa Nic an B, nó an ceann atá ag an stáisiún dar ndóigh, ag Raidió na Life, agus ba bhreá liom bhur tuairimí a chloisteáil faoin gclár, nó cinnte má tá tú féin lonnaithe thar sáile agus scéal le roinnt agat féin, ba bhreá liom bhur scéalta a chloisteáil freisin agus go mbeidh sibh ar an gclár liom amach anseo. Anois, a chairde, an-chuid spéisiúil le teacht anocht, tá mé sásta a rá. Ar dtús báire, cloisfimid ó Ghréagóir Ó Dáire. Bhí sé ar an gclár seo cheana agus é tar éis bogadh thall ó Mheiriceá Thuaidh le bheith mar léachtóir in Uppsala na Sualainne agus beimid ag cloisteáil faoina saol ansin sa tSualainn, conas mar atá cúrsaí leis an bpaindéim agus go leor eile ansin ó Greg i gceann cúpla nóiméad. Chomh maith leis sin, cloisfimid ó Ben Ó Ceallaigh atá ina léachtóir i Roinn an Léinn Cheiltigh in Ollscoil Aberystwyth sa Bhreatain Bheag agus faoin ngrúpa atá acu, grúpa Gael atá acu ansin agus bíonn siad ag teacht le chéile i mbun Gaeilgeoireachta agus go leor eile. Cloisfimid faoin ngrúpa sin agus faoin ról atá ag Ben leis an ollscoil ansin in Aberystwyth freisin. É sin le teacht ar ball beag. Mar a dúirt mé, an chéad phíosa atá agam daoibh anocht ná agallamh a rinne mé beagán níos túisce le Gréagóir Ó Dáire atá mar léachtóir in Uppsala agus bhí deis agam labhairt le Greg faoin saol thall ansin, an paindéim agus go leor leor eile. B'é an chéad cheist ar chuir mé air ná faoi conas mar atá cúrsaí i láthair na huaire in Uppsala. Maith. Bhuel, tá siad go maith anseo. Níl mórán srianta ar siúl agus ní raibh le roinnt míonna. Is dócha nach raibh dianghlasáil ar bith sa tír seo. Bhí sé, bhí sé deacair i gcónaí teacht isteach, dar ndóigh, ach nuair a, nuair a tháinig tú isteach agus nuair a, nuair a bhí an saghas, céard é an focal sin, nuair a bhí an, nuair a bhí an saghas quarantine déanta agat, bheadh chuile rud ar oscailt agus is mar sin atá sé agus ní raibh, ní raibh mórán maidir le sriantaí agus rudaí mar sin. Bíonn, dar ndóigh, molta you know 2 méadar, 2 mhéadar a choinneáil óna chéile agus rudaí mar sin ach, dar ndóigh, tá an chuma ar an scéal go bhfuil rudaí ag dul ar aghaidh agus rudaí ag dul, ag éirí níos, níos normálú. Yeah, cinnte, agus bhí tú féin amuigh níos túisce ag bualadh le cairde agus comhghleacaithe. Bhfuil sé go deas an cineál saol sóisialta sin a bheith tagtha ar ais, meas tú? Tá, tá. Ní raibh, nuair a bhí mé i mo chónaí, so bhí mé i mo chónaí sa Danmhairg roimhe seo agus bhí rudaí níos déine, a déarfainn, agus dar ndóigh mar inimirceach i dtír nua nach raibh eolas rómhaith agam, nach raibh an teanga agam rómhaith, bhí sé deacair cairde nua a dhéanamh agus bhí, you know, ach anois tá, tá rudaí níos oscailte, tá daoine ag dul amach, tá rudaí ar siúl, so yeah, bhí, tá sé i bhfad níos fearr dhomsa. Tá mé ag baint i bhfad níos mó sult as as mo chuid ama anseo. Iontach ar fad. Agus cad a cheapann tú faoin tSualainn? Dar ndóigh, tír fíor mhór é, bheadh b'fhéidir Uppsala an-éagsúil ó áiteanna eile sa tír ach an bhfuil mórán taithí agat de na cathracha agus na bailte beaga agus na háiteanna iargúlta timpeall na tíre nó an bhfuil sé i gceist agat taisteal a dhéanamh timpeall air? Tá sé i gceist agam. Bhuel, Rugadh agus tógadh i gCeanada mé agus dar ndóigh feicim go bhfuil an-chosúlacht idir idir an dá thír seo, idir Cheanada agus agus an tSualainn. Is tír is tíortha móra iad dar ndóigh, tíortha nach bhfuil mórán daoine ann agus tíortha ina bhfuil músannaí agus rudaí mar sin. So yeah, níl mórán eolas a'm ar na bailte beaga agus rudaí mar sin. Bhí mé anseo cheana, bhí mé bhí mé i Stockholm cheana agus bhí mé i Göteborg, Gothenburg cheana. So tá tá cur amach réasúnta maith ar cúpla cúpla áit sa tír seo ach níl mórán aithne a'm. anois. Ba mhaith liom just an tír ar fad a fheiceáil dar ndóigh agus you know dar ndóigh ba mhaith liom an nádúr, na coillte, na sléibhte agus agus rudaí mar sin a fheiceáil. Ach ní raibh deis ann go fóill ach is dócha go mbeidh mé anseo le le píosa ar aon chaoi. Tá sé amach romhat, yeah, cinnte. Agus conas mar atá an ollscoil ina bhfuil tú? Inis dúinn beagán faoin ról atá agat ansin agus an roinn lena bhfuil tú. Yeah, so is an teideal atá agam ná Universitätslektor, so ciallaíonn sin is dócha, bhuel, léachtóir ollscoile go liteartha ach is ionann é agus associate, yeah, assistant professor nó rud mar sin. So bím ag múineadh agus múinim ranganna Gaeilge an chuid is mó ach ranganna faoi litríocht, litríocht Cheilteach, stair agus cultúr na gCeiltigh agus rudaí mar sin, filíocht na Gaeilge, litríocht na Gaeilge idir sean agus nua, rudaí mar sin. So bíonn you know mórán ranganna á phlé agam ach bíonn saghas rannóg nó roinn na Gaeilge nó Roinn na Ceiltise mar chuid mar chuid de Roinn an Bhéarla san ollscoil seo. So bíonn sé saghas aisteach go leor ach ar aon nós is maith an rud go bhfuil go bhfuil an Ghaeilge suite agus go bhfuil go bhfuil saghas suíomh daingean ag an nGaeilge san ollscoil agus bíonn bíonn ceangal bíonn baint dlúth idir an Roinn agus idir Ambasáid na hÉireann atá bunaithe i Stockholm so bíonn ócáidí ar siúl, gheobhaidh muid airgead ón Ambasáid le haghaidh mac léinn a thabhairt go hÉirinn ar feadh cúrsaí Gaeltachta agus rudaí mar sin so is maith, is maith go bhfuil saghas tús áite tugtha don Ghaeilge i saol na hollscoile mar sin. Cinnte, yeah. Agus an bhfuil aon sórt forbairtí breise ar mhaith leat féin a dhéanamh ar bharr ar sin, like tuilleadh a dhéanamh, b'fhéidir cumann Gaelach agus rudaí den chineál sin, um, saol sóisialta níos mó don Ghaeilge a thosú nó an bhfuil go leor ar siúl agaibh, b'fhéidir? Tá go leor, ach ba mhaith liom, yeah, dar ndóigh, ba mhaith liom forbairt a chur leis an, leis na, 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 na hócáidí a bhíonns ar siúl anseo agus dar ndóigh, bhí, so bhí, uh, tá mé ag ceapadh go raibh 60 bliana nó rud mar sin, 60 bliain a raibh you know an Ghaeilge agus an léann Ceilteach bunaithe in Uppsala ach ní raibh duine, ní raibh léachtóir lánaimseartha againn le bliain nó bliain go leith nó rudaí mar sin. So dar ndóigh bhí rudaí réasúnta láidir, chuaigh sé i lag. So ba mhaith liom just an. Ar dtús ba mhaith liom an saghas, an saghas saoil a bhí ann a, you know, a athbheochan mar sin. So ócáidí a chur ar siúl go rialta, táim ag iarraidh arracht a chur ar scoil anseo agus tá beirt mhac léinn a bhfuil suim acu grúpa, grúpa mac léinn, Cairde na gCeilteach a saghas athbheochan agus rudaí mar sin. Ach dar ndóigh ba mhaith liom just an, you know, ba mhaith liom Roinn na Gaeilge mar déarfá anseo a fhorbairt agus b'fhéidir daoine nua a fháil agus rudaí mar sin ach feicfidh muid ar aon nós. Caithfidh mé, caithfidh mé, caithfidh mé maireachtáil an chéad bhliain seo. Sin é, sin é. Bíonn saol gnóthach go maith. An duine eile ar an chlár anocht ná fear iontach Ben atá mar léachtóir in sa Bhreatain Bheag sa Roinn Ceilteach. Yeah, bíonn aithne mhaith air. Yeah, agus bhí sé ag rá ansin faoi, do you know, fadhb is dócha, Greg, atá ar fud na cruinne, b'fhéidir go bhfuil sé ar eolas agat féin ón mbaile agus ansin cúrsaí pá do daoine i cúrsaí acadúla, do léachtóirí, fiú mic léinn dochtúireachta. Tá fadhbanna móra is dócha timpeall na cruinne ar fad ón méid atá cloiste agam faoi na na huaireanta a chaithfidh daoine bheith ag obair sna hollscoileanna agus a mbíonn siad ag súil le go mbíonn siad ag obair agus an pá go forleathan timpeall na cruinne is dócha. Mm. Well caithfidh mé a rá go bhfuil an pá réasúnta maith anseo toisc go bhfuil you know, ceardchumann uh, láidir sa tír seo um, agus rud amháin sin ach na huaireantaí yeah, bíonn sé bíonn sé deacair agus bíonn ort sa you know, chuile, chuile trá a fhreastal mar a déarfá. Um, sin saghas cultúr, um, an, an saghas cultúr a bhíonns i gceist ag uh, lucht, ag an lucht acadúil, lucht na hollscoile, uh, agus níl, níl 'fhios a'm cén réiteach atá ar an bhfadhb sin, caithfidh mé a rá. Might as well. Stailc, sin an rud a dúirt Ben, go leor stailceanna dul amach ar na sráideanna agus bheith ag iarraidh you know, cúrsaí pá níos fearr, but go maith le cloisteáil go bhfuil an tSualainn, mar a bhíonn Scandinavia de go leor den am níos fearr ná háiteanna eile san Eoraip agus i Meiriceá Thuaidh freisin. Agus an bhfuil aon pleananna agat filleadh abhaile in aon chor, Greg, an bhfuil tú an bhfuil tú ag taisteal mórán lasmuigh den tír nó conas mar atá sé sin don tSualainn anois ó thaobh eitiltí agus mar sin de? Yeah, bíonn siad réasúnta, réasúnta éasca taisteal las, laistigh den tír. Bíonn traenannaí agus rudaí mar sin agus busannaí agus, agus chuile bhlas mar sin ar siúl agus níl 's a'm faoi eitleán ach bíonn sé réasúnta éasca taisteal idir na tíortha, idir na críocha Lochlannacha freisin. So nuair a chuaigh mé seo ón Danmhairg bhí sé réasúnta éasca, bhí orm dul ar ais go Aarhus i mí ó shin nó mí go leith ó shin agus ní raibh fadhb ar bith ann leis. So bhí deis agam just Copenhagen a fheiceáil i rith an tsamhraidh agus bhí sé sin thar barr. Táim ag iarraidh dul ar ais go Toronto Ní raibh deis agam mo mhuintir féin a fheiceáil le beagnach 2 bhliain anois mar thoradh mar thoradh na paindéime. So ba mhaith liom go mór dul ar ais ach feicfimid. Tá na tá na ticéid thar a bheith costasach dar ndóigh. Os rud é gur osclaíodh na teorainneacha i gCeanada so tá tá's a'd go bhfuil chuile chuile dhuine ag iarraidh dul ar ais. Ach yeah feicfimid. Ba mhaith liom dul ar ais ar aon nós ach níl 's a'm an níl 's a'm an an ngabhfaidh mé ar ais go fóill. Ach feicfimid, le cúnamh Dé, le cúnamh chuile Dé. An mbeidh sé dodhéanta, cá bhfios? Agus Cá bhfios? Sula gcríochnaímid, conas a mothaíonn tú anois, labhraíomar faoin saol sóisialta agus mar sin de, conas a mothaíonn tú sa tSualainn agus muid, abraimis, quote unquote, ag teacht amach as an bpaindéim, you know, na srianta ag imeacht agus mar sin de, an dóigh leat go bhfuil cúrsaí ag dul go maith, b'fhéidir, sa tSualainn nó an bhfuil, b'fhéidir, droch-gheimhreadh os ár gcomhair amach nó cá bhfios, b'fhéidir, but conas mar a mhothaíonn tú faoin bpaindéim agus faoin víreas faoi láthair sa tír? Bhuel, sa tSualainn agus in Uppsala län go háirid, bíonn rudaí dul ar aghaidh go maith, caithfidh mé a rá. Dar ndóigh bhí saghas uptick beag i Meán Fómhair ach anois, mar shampla, ní raibh ach 400 nó 450 de chásanna nua le mí anuas so agus is tá mé ag ceapadh go tá Uppsala län ar an dara nó an tríú deir muid county is mó sa tír seo so ní caithfidh mé a rá gur gur cúis dóchais na huimhreacha iad na huimhreacha seo so tá súil agam ar aon nós go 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 n-éireoidh rudaí níos fearr ach dar ndóigh ní ní paindéimeolaí mé ar chor ar bith. Níl aon duine againn mar sin, níl mórán buíochas le Dia go bhfuil na epidemiolaithe againn agus mar sin de. Agus Greg, ar deireadh, má tá daoine ag iarraidh tuilleadh eolais, an bhfuil tú féin ar na meáin shóisialta gur mhaith leat do, do Twitter a roinnt agus mar sin de, nó an Roinn ansin agus cúrsaí Gaeilge ansin, níl 'fhios agam an bhfuil aon cuntas Twitter nó mar sin de? Tá cuntas Twitter ag ag na mic léinn Ceiltise ag ag Uppsala. Tá mé ag ceapadh go bhfuil Keltiska, K-E-L-T-I-S-K-A, mar handle agus dar ndóigh is mise an Ceanadach focal amháin ar ar Twitter, ar an ar an Bird app. An handle is fearr is dóigh liom ar Twitter ar fad. Bhí mé ag déanamh iarracht teacht ort agus bhí mé ar Greg agus Gregor. Simplí go leor. Sin é, sin é. Agus cruinn. Aon duine dearmad a dhéanamh air, yeah, an Ceanadach. Agus tusa an chéad duine chun é a fháil, but tá mé cinnte go bhfuil go leor duine in Éirinn, go leor daoine le Gaeilge i gCeanada agus as Ceanada. Ach Greg, cogar, tá sé an chéad duine. Déanach go maith ansin sa tSualainn, ár míle buíochas. Déanach is dócha. Go raibh míle maith agat. Míle buíochas as labhairt ar Raidió na Life agus guím ádh mór le do chuid oibre ansin agus le chuile rud, an saol sóisialta agus gach rud in Uppsala. Gach rud. Go raibh maith. Gregor Ó Dáire ansin ag labhairt linn faoi Uppsala na Sualainne, áit a bhfuil sé mar léachtóir agus ag obair go dian leis i gcónaí. Iontach é a bheith ar ais linn ar an gclár. Agus tá léachtóir eile agam daoibh ar an gclár anocht, Ben Ó Ceallaigh, míle fáilte romhat ar an gclár. Tá tú féin mar léachtóir i Roinn an Léinn Cheiltigh in Ollscoil Aberystwyth sa Bhreatain Bheag. Inis dúinn beagán faoi sin agus tú féin, do chúlra féin. Is as iarthar Ros Comáin mé ó dhúchas. Chaith mé, fan go bhfeicfidh mé, 7 mbliana i mo chónaí i nGaillimh, cuid dhó sa mbaile mór, bhí mé ag freastal ar an ollscoil agus ansin bhí mé sa nGaeltacht ar feadh bliantaí maithe ansin i nGaillimh. Chaith mé 4 bliana i mo chónaí i nGaeltacht na Gaillimhe. Bhí mé i Mionlach an chuid is mó den am ansin. Breac-Ghaeltacht an-lag go deo i ndáiríre ach bhí sé go go ádh agam an t-am sin a chaitheamh i gcomhluadar cainteoirí dúchais ansin agus ina dhiaidh sin d'athraigh mé go hAlbain áit a dhein mé PhD faoi faoin bpleanáil teanga, faoin bpolasaí teanga agus tionchar cúrsaí eacnamaíochta ar pholasaí na Gaeilge agus na Gaeltachta. Agus anois tá mé i mo chónaí sa mBreatain Bheag in áit darb ainm Aberystwyth, áit a bhfuil mé i mo léachtóir leis an Léann Cheilteach anseo in san ollscoil agus múinim Gaeilge na hÉireann agus na hAlban agus litríocht na Gaeilge agus an phleanáil teanga anseo freisin. Iontach. Agus cén sórt ról é sin? I gcónaí cuirim spéis i gcúrsaí acadúla, bheith ag múineadh ach ag obair le daoine fásta is dócha seachas páistí, daoine óga. Bíonn tú cineál ag roinnt do chuid eolais féin maidir leis na teangacha, an eispéireas atá agat féin agus ag breathnú ar chúrsaí cultúir freisin, cúrsaí litríochta agus gach sórt mar sin. An mbaineann tú sult as an ról? Bainim sin, cinnte. Smaointím ar bhealach amháin ar an seanfhocal gur aoibhinn beatha an scoláire agus m'anam nach aoibhinn gur féidir liom an t-eolas a roinnt agus, ach freisin a fháil mar foghlaimím an t-uafás. Ní chreidim i ndáiríre gur próiseas aontreorach é an t-oideachas. Mar léachtóir, foghlaimím an t-uafás ó na mic léinn anseo, ón bplé a bhíonns againn ar chur chun cinn teangachaí agus foghlaim teangachaí agus é sin uilig. Agus faighim an-inspioráid ó leithéidí Paulo Freire, a leabhar faoi faoi Pedagogy of the Oppressed, dar ndóigh, an leabhar cáiliúil sin, agus déanaim mo dhícheall an cur chuige sin a chur i bhfeidhm agus mé ag múineadh. cineál na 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 rólanna sin a bhriseadh síos agus dúshlán a thabhairt go dhuine amháin a bheith mar údarás sa rang agus chuile dhuine eile a bheith ag éisteacht leis an duine sin ag searmóireacht. Mar sin, bainim an-sásamh as, cé ag an am céanna go bhfuil an saol acadúil, níl sé mar a bhíodh, tá sé crua go maith ó thaobh an bhrú a bhíonns orainn agus go deimhin, inseoidh mé dhuit go bhfuil muid ag vótáil faoi láthair le dul ar stailc, ní amháin san ollscoil anseo in Aberystwyth ach ar fud na Breataine tá sé sin ag tarlú mar tá daoine, i ndáiríre tá muid tinn tuirseach den chaoi a gcaitear linn, an iomarca oibre agus, bhfuil fhios agat, bíonn caighdeán an oideachais ag fulaingt dá bharr sin, bhfuil fhios agat. Bíonn oideachas níos measa ag na mic léinn, a íocann go daor as céim ollscoile anseo, ar ndóigh, le táillí arda, ach nuair atá muide faoin oiread sin brú, ní fhaigheann siad an taithí atá ag dhul daofa i ndáiríre. Cinnte, agus cloiseann tú múinteoirí, abair arís, múinteoirí scoile sna Stáit Aontaithe, múinteoirí ar fud fad na cruinne de gach sórt, léachtóirí agus mar sin de, ag rá na rudaí céanna arís is arís eile, faraor. Agus ansin daoine nach dtéann isteach sna slite beatha seo agus bíonn an caighdeán ag athrú agus mar sin de, so is trua é agus guím gach rath oraibh eh, leis an stailc. Um, agus ar ábhar níos dearfaí a Bhen, inis dúinn beagán faoin ngrúpa an grúpa Gaeilge seo Aberystwyth atá agaibh um, agus b'fhéidir conas mar a thosaigh sé, conas mar atá sé ag dul ar aghaidh le Covid agus chuile shórt. Mm. Bhuel tá sé suimiúil, d'athraigh mise go dtí an Bhreatain Bheag ruainnín beag níos mó ná bliain ó shin anois agus le linn an ama sin bhí nach mór chuile shórt curtha ar ceal ar ndóigh de bharr na paindéime ach ina dhiaidh sin féin, le rudaí anois ag foscailt ruainnín beag. Shíl mé go mbeadh sé go deas rud eicínt a eagrú, rud beag, ciorcal comhrá, deis le Gaeilgeoirí an cheantair bualadh lena chéile agus sin a dhein muid den chéad uair ansin an tseachtain seo thart. Agus tá sé go deas mar de bharr chomh láidir is atá Roinn na Roinn an Léinn Cheiltigh anseo san ollscoil, tá níos mó daoine ná a cheapfá i gceantar Aberystwyth a bhfuil Gaeilge. ar a dtoil acu, iar-mhic léinn de chuid na Roinne den chuid is mó, ach chomh maith leis sin, abair, tá léachtóirí d'éirigh as an obair sa Roinn a bhfuil Gaeilge ar a dtoil acu agus bhí cúpla duine acu san i láthair agus mar sin tá slua deas againn le Gaeilge ins an áit, rud atá rud atá go hiontach i ndáiríre gur féidir linn teacht le chéile agus an teanga a úsáid go sóisialta, ní díreach in sa seomra ranga. Cinnte, agus feicim sin ar an Twitter atá agaibh, sin conas mar a tháinig mé oraibh dar ndóigh then, agus rudaí deasa ag tarlú, daoine ag cruinniú le chéile agus sin an rud is fearr, measaim féin, maidir le teangacha nuair is féidir linn iad a roinnt duine le duine le chéile. Ach cinnte, dar ndóigh, tá go leor grúpaí ag ag roinnt teangacha ar líne i rith na paindéime agus níos mó agus níos mó daoine ag foghlaim teangacha, so tá an dá rud ann, b'fhéidir. Agus inis dúinn, an mbíonn Breatnais ag go leor de na daoine a bhíonn páirteach sna grúpaí, sna ciorcail chomhrá Gaeilge seo freisin? Bíonn, agus is dóigh go bhfuil dhá fháth leis sin, abraimis. Ar láimh amháin, sin díreach toisc go bhfuil Breatnais ag go leor de mhuintir an cheantair seo, bhfuil fhios agat, tá an teanga féin sách láidir in ins an gceantar. Ach chomh maith leis sin, ar an láimh eile, an cineál duine a labhródh Gaeilge, thuigfidís chomh tábhachtach is atá sé Breatnais a fhoghlaim agus a úsáid agus iad ina gcónaí sa mBreatain Bheag. Agus dá bharr sin, abraimis an tseachtain seo thart, bhí an Bhreatnais ag chuile dhuine a bhí i láthair ag an gciorcal. Rud atá go deas. Anois, níor bhain muid aon úsáid aisti ach mar a tharlaíonn sé, bhí Breatnais ar ár dtoil againn uilig agus chomh maith leis sin, bhí sé go maith mar bhí muid i dteach tábhairne áit a raibh Breatnais ag ag na húinéirí, ag na hoibrithe ins an áit agus d'airigh siad muid ag Gaeilgeoireacht agus bhí cineál siar is aniar faoi faoi sin ar ndóigh eadrainn agus píosa craic bunaithe air sin. Ach Is ea, toisc go bhfuil an Bhreatnais láidir agus toisc go dtuigeann muid cásanna, tuigeann Tadhg Taidhgín agus tuigeann siad a chéile, mar a deirtear, bíonn na Gaeil sásta tacú leis na lucht labhairt na Breatnaise i ndáiríre. Cinnte dearfa, yeah, agus tá sé iontach cloisteáil faoi. Agus cad faoi má tá éinne ag éisteacht, abraimís, agus iad in Aberystwyth nó gar d'Aberystwyth agus spéis acu fiú taisteal do imeacht iontach cosúil le seo. Conas an féidir leo eolas a fháil fúibh agus faoi na rudaí a bheas, na teacht le chéile a bheas agaibh amach anseo? Bhuel, an bealach is fearr, déarfainn, ná súil a choinneáilt ar Twitter Roinn na Breatnaise agus an Léinn Cheiltigh. Tá sé sin ar fáil ag @CelticAber ar Twitter agus sin an cuntas atá sa sa mBéarla agus sa nGaeilge agus tá ceann eile ansin ar ndóigh sa mBreatnais ach Celtic Aber ar Twitter an bealach is fearr le súil a choinneáilt ar a bhfuil ag tarlú againn agus na pleananna atá againn don tréimhse atá romhainn. Iontach ar fad agus bhfuil tú ag súil leis na rudaí tá le cúnamh Dé amach romhainn Ben níos mó teacht le chéile, níos mó teagmhála le daoine b'fhéidir ná mar a bhí le beagnach 2 bhliain anuas anois. Tá, go mór, caithfidh mé a rá. Tá go leor daoine eile sa gceantar a bhfuil Gaeilge acu ach nach raibh deis agam bualadh leofa go fóilleach. Mar sin, eagróidh muid, beidh arís againn gan mhoill agus eagróidh muid neart deiseanna eile dhúinn le teacht le chéile agus aithne níos fearr a chur ar a chéile gan mhoill. Cinnte dearfa agus go leor daoine cosúil leat agus go leor grúpaí Gaeilge cosúil leat anois. Ben, ár míle buíochas as labhairt linn ar Raidió na Life agus ádh mór le bhur gcuid teacht le chéile agus craic agus obair agus chuile shórt. Tá mé, go raibh maith agat. Ben Ó Ceallaigh ansin atá ina léachtóir le Gaeilge, Gaeilge na hAlban agus go leor eile ansin i Roinn an Léinn Cheiltigh in Ollscoil Aberystwyth sa Bhreatain Bheag agus iontach é a bheith ar an gclár linn agus mar a dúirt sé is féidir libh iad a leanúint ar Twitter ansin le súil a choinneáil ar an méid atá ar siúl acu thall in Aberystwyth ansin ar Twitter ag ag Celtic Aber. Agus bhí sé iontach labhairt leo agus míle buíochas don bheirt aoi a bhí agam ar an gclár anocht, Gregor Ó Dóra agus Ben Ó Ceallaigh, beirt léachtóirí den scoth gan aon amhras, tá an t-ádh ar na mic léinn atá ina ranganna. A chairde, sin é mo chuidse don tseachtain seo do Fada is Fairsing ar Raidió na Life. Míle buíochas as a bheith liom do chlár eile agus ná déanaigí dearmad gur féidir libh éisteacht siar le breis is 300 clár de Fada is Fairsing ar www.raidionalife.ie agus ar Soundcloud Raidió na Life freisin. Ach a chairde, go dtí an tseachtain seo chugainn, uaimse Lisa Nic an Bhreithimh, bíodh seachtain mhaith agaibh, oíche mhaith.